Чӑваш Республикин налук службин федераци федераци управленийӗ мартӑн 15-мӗшӗпе 16-мӗшӗсенче налук тӳлекенсем валли уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Кунта килекенсене налук ҫӑмӑллӑхӗсене мӗнле шутласа кӑлармаллипе, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллипе паллаштараҫҫӗ. Шӑп ҫак кунсенче налук службинче ҫитсе килме йывӑртарах пулсан интернетпа ҫыхӑнма май пулать. Налукҫӑсем кӑмӑл тӑвакансене ҫӗнӗ декларацие тӗрӗс тултарма вӗрентӗҫ. 15-мӗш числара тӑхӑр сехетрен пуҫласа каҫхине сакӑр сехетчен йышӑнатпӑр граждансене. Шӑматкун 16-мӗш числара тӑхӑр сехетрен пуҫласа тӑватӑ сехетчен пурне те йышӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал акцие пӗлтӗр те ирттернӗ. Ун чухне налук инспекцийӗсене Чӑваш Енри 2000 ытла ҫын килнӗ. Раҫҫейӗпе ҫавӑн чух 200 ытла ҫынран налук декларацине йышӑннӑ. Инспекцисем акцисене интерес ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта налукҫӑсем патне пӗрремӗш килекенсене парнесем панӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте налук пӗлӗвӗпе семинарсем йӗркеленӗ. Кӑҫал та налук службинче вӑй хуракансем хӑйсем патне килекенсен кӑмӑлне уҫма парне хатӗрленӗ.